Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani zosweka quickly pala zina zake zimene mafuna kugawanana simafuna kuti ndilowe live pano right komano nkhani izi ndikuona ngati kuti ndibwino kuti tigawane. Okay right, quickly ukuku anthu akupangana zoopsa kwambiri. Ndabwera pa media pano chifukwa kuti nthawi zambiri nkhani yomati ukayipanga inbox anthu amapanga ignore. You know, people they got their own people to listen to. If you are nobody, kutumiza message imakangati kuti is nothing. Ama kupanga impose wewe kuti tapanga nichi. Koma yo ukauza utenga ufunikira kuti guys utenga huu upite ku group kapena kuti ufikira akulu anthu sama amakhalibena na ntchito. Now ndikukamba izizi ndikufuna kuti wina aliyense amene papata iyi in public apa wina aliyense amatha kuonera ndiye ndafuna ndikambe apa zona kuti amene ata achimveyo akuyenda kuti akugirise ntchito utenga amene ndifuna kukamba apa pawo musapange ignore, mukozezo panga share ngati yo wamva iziwise nduna ina yake pazimene ndifuna kukamba apa. The reason why sindafuna kuti nditumize kuma inbox ndinganoona kuti ukatumiza audio ija anthu mwina amaona ngati kuti funa wapemphe maona or maybe you are bothering them. Then I stopped kumapanga in my inbox kuti apa linkhani yeah, because imafika nthawi nako yona kuti people they don't care about you anymore. Koma nkhani imene ndifuna ndikufotokozera ndipakadali pano pandiona kuti kwakuzidwa maupo amene akufuna kuvulaza nduna za DPP right. Ndalama zimene zizi ife kusere kutauzidwa kuti ndalamazi asiyande achakwera asiya ndalama zimenezi maakulu awo asipani zawo. Ndipo meeting imene machitikira kwa mmodzi mwa akulu amenewa akambirana and ngozi zikhazi kuchitika munjira zosiyana akuti azikhala ndi update right. Akangoziwa zona kuti okay ndibidwa akulu aboma lero ukhala ukulowera ku for example mwina ukhala ukulowera ku kandi kumwanza ka ukhala ukulowera ku Nchisi ka ukhala ukulowera ku Rumpi ka ukulowera ku Mulanji akakhala ndi update manager chimene azipanga ndizona kuti azaziwisa anthu ena guys muimenso wakuti akhala kudusa nthawi yakuti nanga siya kumasata ma post amene kumaposta kuti mwachisanzo pa 21 kukhala nsonkhano wakulu a DPP ku Khonjeni ku Tcholo. Nsonkhano ukambira cha ma 12 o'clock. Ndiye kuti wo akhala kuiwerenga nthawi kuti kuchokera nthawi kuzafika nthawi yeti. Ndiye kuti so anthu ena kumeneko akumapasa update kuti mina anthu achanyamuka. Anthu achanyamuka akubwera. Ndiye anthu akuti azipangidwa chipongwe makamera chakamba kunyamuka. Pepo langa ku DPP ndiona kuti kwakula ku DPP ndionena kuti mukakhala kuti muli ndi misonkhano mufunika kuti mmeso mukhale muimike mwa apolisi komanso apolisiwa muziyimika malo mmene muli mokwitima kwambiri. Pali misomo muchatika mayenda makhala pali nake maoneka kuti pali ngati pali zinkhalango pali chiri zonena kuti munthu nakataka kuti wabisala amene momwe visitinga muone malo amene anyanda amene mukuyenda kuti muziyimika apolisi mmene mucha muziyimika apolisi mmene chifukwa kuti ziwembuzi zizichitika malo amene ali ngati wokwitima kapena kuti wowirira wenda kuti munthu akudutsa amene munthu atabisala amene mafuna kupanga chipongwe ine simuona ya maona akuti zina akugwiritsa ntchito zimatraki zonyezokanga zonyamula michenga ka zonyamula njerwa akana kuti konvo ja kubwera azikangati kuti akupanga reverse monse muja mwangoze ngati sana kuoneni imene ili mission imene iyi aninjira zambiri koma iyi njira imodzi ina imene iwo akonza manjira zonse zimene zakonzedwazo ina iyi ndi ina yona azikangati kuchoka kuchire ukoko ngati amakanya mulanjenga
kapena amakanya mlanjira koma mutrage mukha kuti mwaikidwa njira ndithu ndikumapanga reverse ndibidya magamundo ja munga waziwa ndibidwa nduna kapena president suyenda pang'ono ndiye wajazika ngati mwangozi akupanga reverse alwakamise pamene uzili ponde break wakusogoloko apa ngakozi magalimoto onse akubwera kumbuyo ndiye kuti kukhala kuti chinantindi jomba na chokhacho mwina kupoza kuti pachitika pa magalimoto mwina upitira 20 pali pamene pachapo chifukwa chokuti uyu ndimapanga reverse ndithu anyamata apasidwa ndalama andinkhani isi kuti ndi aboza yani njirazo ndanda kuti zipo zambiri chifukwa chake ndanda kuti Malawi Police Service mukaona kuti nduna zikupita uko Inspector General of Malawi Police Service mukuyenera kuti mwapange release ya polisi ambiri kuti nduna zikulowera kwina kwake malo mene mukuoneka kuti ndi malo mokwitima kwambiri si pa malo kuti palikirie malo mene momo apolisi azima amene aziyakhaso kuti apolisi aja atengeze makamera zawo zowunikira kuona ngati kuti kumalo kukuli safe zimene zindi zimene mafuna ndikuziwiseni komanso utenga umene auze akuluakulu ya ndapita. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.